Mae Awr Cymru yn gwmni buddiannau cymunedol newydd sydd yn lansio yn Eisteddfod heddiw. Bwriad y cwmni ydy amlygu gwerth masnachol defnyddio'r Gymraeg enwedig ar cyfryngau cymdeithasol ac ar y we. Fydd gen Awr Cymru 4 prif cyrch gorchwil. Yn gyntaf, hyrwyddo, so mae'r Awr Gymraeg wedi bod yn mynd ys 4 blynedd rwan, dros 2,500 yn ei ddilyn. Mae'n cyrraedd bron i 1,000,000 o llinell amser bob wsos. So fydd hwnna'n parhau a mynd i fewn i Facebook mwy, mae hwnna'n gofod pwysicach. Fyddwn ni hefyd efo trwy y cyfrif y bint Gymraeg yn amlygu gwerth economaidd y Gymraeg a'r iaith o ran hyrwyddo. So mae cwmni fel Adidas, Budweiser a Carlsberg wedi bod yn defnyddio'r Gymraeg yn ystod pencampwriaeth y Euros. Yn wir, oedden ni'n gweithio efo Budweiser ar ei ymgyrch Cymraeg nhw. Yn drydydd, fyddwn ni'n rhoi hyfforddiant a cymorth i unigolion y cwmnïau ar sut i defnyddio cyfryngau cymdeithasol a datblygu llwyfannau digidol newydd. Ac yn ola, fyddwn ni'n rhoi llais annibynnol a positif o ran byd busnes mewn byd digidol. Os hoffech chi glywed mwy am Awr Cymru, ewch i'n gwefan sydd wedi lansio awr.cymru. Mae'r gwybodaeth i gyd yna, fedrwch chi cysylltu efo ni trwy'r gwefan. Ac wrth gwrs, cofiwch cymryd rhan yn yr Awr Gymraeg bob nos Mercher rhwng 8 a 9 efo'r hashnod Iagam.